¡Qué rico! ¿Qué? Estoy fantástica. ¡Ew! ¡Sirenas! ¡No puedo ver! Ah, a alguien se le ha caído esto. Extraño. Hola. Hola, ¿quieres unirte? ¡Wow! Gracias. Es tan guapo. ¿Fiesta de sirenas? Necesito un cambio de imagen de sirena. Eso es fácil. Prepararemos mi caldero. Funcionará. Voy a hacer mi poción de belleza. Vierte mi elixir mágico. Y el último ingrediente. Buena natación, amiguito. Parece precioso. Ahora, la parte final. Mezclalo todo bien. Bien. Está funcionando. ¡Oh, vaya! ¡Wow! Parezco una sirena gótica. ¡Increíble! ¿Qué? Dios mío, esta sirena es preciosa. ¿Me parezco a ella? No. Sí. Necesito hacer algo. Oye, mi guía de sirenas te ayudará. Gracias, dedos. ¡Wow! Es una lista de cambio de imagen. Puedo empezar por mi peinado. Pero, ¿cómo debo empezar? Lo cepillaré primero. Deberías usar pintura primero. Dame tu cepillo. Bien. Conociste al mejor estilista, cariño. Haz que tu pelo brille más. Pruébalo ahora. Oh, vaya. ¡Qué asco! Mejor ser audaz que parecer una muñeca Barbie. Por otro lado... ¡Santas tarántulas! ¡Estoy increíble! Bien, vamos a comprobarlo. ¡Oh, cielos! Cualquier cosa por amor. La etapa del pelo está terminada. ¿Cómo? ¿Solo 3 horas? Necesito ser más rápida. Hola, nena. Necesitas un nuevo maquillaje de sirena como ella. ¡Wow! ¡Impresionante! Tengo una idea. Pum, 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 pum. Pum, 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 pum. Ajá. Objetivo encontrado. Lo siento, mami. Lo necesito más. ¿Dónde están mis medias? ¡Merlina! Buen tamaño. Oh, no. Mi maquillaje está totalmente mal. No te preocupes, cariño. Te ayudaré con eso. Gracias, amigo. Mira, soy una mano de sirena. Hora del maquillaje loco. No te preocupes. Me pondré las medias de manera correcta. Ahora vamos a encender mi creatividad. Utiliza las sombras para pintar encantadores dibujos en mi cara. Fascinante, ¿verdad? Muy bien, veamos lo que tenemos. ¡Wow! Mis escamas de sirena tienen un aspecto fabuloso. Soy un Picasso en el mundo del maquillaje. Cuidemos nuestros ojos. Las flechas rosadas están de moda en esta temporada. Hola, chica. ¿Estoy guapa? Cuidado, son solo una copia. Con estas pestañas conseguirás una mirada más viva. Miércoles, compruébalo. Necesitas decoración con perlas. ¡Wow! Estas cuentas son tan atractivas. Santo Pennywise. El maquillaje de sirena me queda muy bien. El toque final. No huyas, arañita. ¿Sabes quién más tiene 8 patas? Sí, ha funcionado. Hola, señor Pulpo. Espero que tengas tinta para mí. No te enojes, cariño. Es para mi cambio de imagen. Genial. Es baba de tinta de verdad. Usémoslo en mis labios. ¿Quién
quiere mi beso, Ariel? Echemos un vistazo a la guía de la sirena. El maquillaje está hecho. Ahora necesito una cola de sirena. Se me acaba el tiempo. Tengo que darme prisa. ¿Quieres un masaje relajante, cariño? Dame eso. ¡No! ¡Es mi novia! ¡Ouch! Mira lo que tengo aquí. ¡No juegues con una mano enfadada! Mira qué monada. Creo que podemos hacer un intercambio. ¡Wow! La mejor cola de sirena. ¿Ah? Falta algo. Ajá. Huesos, mi favorito. ¡Uy, qué torpe soy! Perfecto. Hola, amigo de los huesos. ¿Quieres formar parte de una nueva cola con estilo? Increíble. ¡Oh! 5 minutos. Necesitas joyas, cariño. Sí, mi brillante tarta de cerezas. ¡Wow! Estoy fantástica. Ya estoy lista. Por fin se ha completado el cambio de imagen de la sirena. ¡Hurra! Oh, es la hora. Es hora de irse. ¡Sí! Oh, no había visto esta sirena antes. Hola, chicas. ¡Wow! ¡Qué ¡Estás genial increíble! estás! Oh, aquí está mi amor. ¡Hola! ¡Wow! ¿Quieres ser mi novia? Necesito pensar. ¡Sí! ¡Sí! ¡Son una pareja tan dulce! ¡Está bien! ¡Increíble! ¡Ay, sí que estoy bien de escamas! ¡Me veo muy bien! ¡Alto! ¡Terminé! ¡Dame la toalla! ¡Estoy muy mojada! ¡Asco! ¿Ella también es una sirena? ¿Alguien se ocupará de esto? ¡Está húmeda! ¡No en la escuela! ¡Eres como yo! Sí, soy una sirena. Pero yo soy la bonita. Brit, ¿también eres una sirena? ¡No! Soy la única sirena. Ella solo es un pez. ¡Espera! Definitivamente un pez fuera del agua. ¡Levántate, chica! Necesito secarme. Esto va a tomar mucho tiempo. Ni siquiera está funcionando. Gira, gira. ¡Hey! Es tan larga. Una transición larga, sí. Discúlpame, Britney, por lo de antes. ¿Hacemos las paces? Quizás ella no es tan mala. Algo está mal. ¿Qué es esto? Hagamos una prueba. Sí, la sumerjo en el agua. ¿Qué? ¿Eres muy fea? ¿Por qué es tan mala? ¡Solo para una lección! No me esperaba esto de ti, Sabi. Britney es una buena chica. ¿Oh, qué? ¿Ella? ¿Sobre mí? ¡Me pondré hermosa! Esta es la manera más rápida de hacerlo. Espero que no estén comiendo un almuerzo. ¡Espera! ¿Eso es una perla? ¡Oh, wow! ¡La sacaré toda! El secreto está en los granos que exprimimos en el camino. ¿Qué debería hacer con todo esto? ¡Espera, ya sé! ¡Un collar como el de Sabi! ¿Qué está pasando? ¡Oh, wow! ¡Wow! ¡Tan hermosa! ¡Hola, Pete! ¡Wow, Britney! ¡Cambiaste mucho! ¡Es mi collar! ¡Eres tan hermosa! ¡Tengo que hacer algo! Sí, tú quédate ahí.
No te muevas. Oh, hola, Sabi. Hola. Oh, mi falda está mojada. Oh, ¿vas a volverte un pez, eh? Oh, sana prueba de agua. ¡Oh, wow! Creo que me estoy enamorando. ¿Clase? Es hora de checar sus proyectos. ¡Santos 7 mares! Oye, ¿puedes ayudarme con el proyecto? No, Sabi. Tuviste toda la semana entera para hacerlo. Lo siento. Soy una sirena otra vez. Oye, chico, ¿te hipnotiza mi belleza? Dame tu tarea. Aquí tienes, Sabi. Gracias. Hagamos que esto brille. Prepárate y ¡pum! Oh, Sabi, bien. Un 9.9. Buen trabajo, Sabi. Oh, olvida el mío. Sabi, ¿me harías un favor? Oh, gracias. ¡Malvada! Oh, escuché una copa de... Vamos a trabajar. Britney, ¿está listo el proyecto? Sí, míralo. Pip, solo sigue nadando, solo sigue nadando. No, esto es asombroso. Un día. ¡Oh, sí! ¿Por qué, tu pequeña? ¡Vamos! Oye, Sabi, ven a la fiesta. ¡Claro! Sí. Oh. Oye, Pete, ¿quieres ir a la fiesta conmigo? De hecho, Sabi, tengo a alguien en mente. ¡Hola! Oh, Hola. ¿qué? Oh. ¿Ah? Está vacío. ¿Puedo ayudarte? No te preocupes, haré mi magia de sirena. H2O a la orden. ¿Ves? No, gracias. No hace tanto calor aquí. Britney, ¿estás bien? Está bien, voy a ayudarte. No, Brit, gracias. ¡Hora de un cambio! ¡Wow! Ser una sirena es genial. ¿Qué? ¿Qué está pasando? ¡Alto! ¡Oh, Pete, espera! Estaba intentando ayudar. Britney. Ahora, Britney, vas a tener algo de eso. El horóscopo de Piscis está súper. ¡Caracolito! Te llamaré Fluffy. Hola, Brit. ¿Puedes ayudarme? Hola, Pete. ¿Qué pasa? Lindo amigo. ¿Sabes cómo arreglar esto? Sí. Solo quédate quieto. Fluffy se dejará de esto. ¿Qué está haciendo? ¿Qué estás haciendo? ¿Qué? Solo es un caracol. Ayuda con los granos. Espera un poco. ¿Se quitó? ¡Wow! Gracias, Brit. ¿Con mi amor? Sí, Te totalmente. tendré mañana. Mañana. Amo este vestido. ¡Qué hermoso día! Bonito vestido, Britney. Oh, muchas gracias. Este vestido me lo dio mi abuela y es muy especial para nuestra familia porque... Espera. Sí, sigue hablando. Sí, ya sabes a qué me refiero. Adiós, Britney. Nos vemos. Adiós. Ella fue tan amable hoy. ¡Oh, no, no, no! ¡Qué vergüenza! Sí, cierto. La basura de un pez es el tesoro de una sirena. Solo necesito esta bolsa y... ¿O te gusta? Pues como así, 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 así. Déjenme enseñarles cómo se hace. ¿Qué? ¿Cómo haces eso? No te preocupes, Abby, no te preocupes, yo te enseño. Porque siempre es tan amable conmigo. ¡Wow, Brit! Te ves genial. Oh,
Oh, ¿en serio? Por cierto, gracias por ayudarme antes. ¿Regalo de belleza, Sirena? ¡Wow! De nada. Gracias por este vestido. ¿Vendrías a la fiesta conmigo? ¡Sí! Oh, Pete, ¿sabes cómo sorprender a una chica? ¡Genial! Nos vemos en la fiesta. ¡Nos vemos! Oh. Voy a ser la chica más hermosa de la escuela. ¡Oh! Bonito vestido, Britney. Quiero uno también. Seremos gemelos. ¿Ella está aquí? Sucumban. Me siento como una princesa de verdad. Mi corazón está palpitando. ¡Hola! ¡Vamos! Ay, ay. ¿Puedo ir por un trago? Toma, bebe. Lo siento, debo irme. Tengo una cita. Otra vez al juego. Hola, Britney. ¡Oh, Pete! ¿Sabí? ¿Pete? ¿Sabí? Oh, ¿cómo pudiste? ¡No! ¡Otra vez soy fea! ¡Oh! ¡Te ves tan mal! ¡Pero cómo puedo ser hermosa como tú! ¡Oh! ¡Toma mi collar de belleza! ¡Tú lo necesitas más que yo! ¡Ah! ¡Soy tan bonita ahora! ¡Voy a mandar en la escuela! Lo siento, Javi. Yo amo a Britney. ¡Vamos! ¡Espera! ¡Soy hermosa! ¡Oh, me dejó! Hola, ¿quieres ir a nadar? ¡Sí! Vamos. Sí. ¿Pero quién es esa? Por supuesto. ¡Él es mi salvavidas! ¡Hola, Chris! Así que... ok. Perfecto. Ahora tenemos que esperar hasta que todos se vayan. ¡Upsi! Gracias por los tenis. Muchísimas gracias. Nunca te dejé tomar esto. ¿Puedo tener esto? Pero... terminé con el cepillo de cabello. Toma, gracias. Mi blusa bonita. ¿Es nueva? Tengo que probármela. Ya está sucia. Deja de tomar mis cosas. Ya no puedo contigo. ¿Dónde está mi diario? ¿Qué? ¿Qué? ¿Qué es esto? ¿Amor? ¿A ti también te gusta? ¡Se casaron! ¿Cómo pudiste? ¡Luna, detente! ¡No puedo creer esto! ¡Luna! ¡Disfruta esto! ¿Tú? ¿Qué has hecho? Eso es todo. Estamos dividiendo la habitación. Sí. Oye, ¿qué estás haciendo? Ahora tendré mi propio espacio sin ti. Nunca volverás a entrar en mi habitación. ¡Están de vuelta! ¡Listo! Empecemos a decorar. ¿Qué estás haciendo ahí? Déjame en paz. Hagámoslo. ¡Perfecto! ¡Wow! ¿Cómo hiciste eso? Sal de aquí, vete a tu cuarto.
¿Por qué estás haciendo todo eso? Ya verás. Ahora sal de mi habitación. ¡Oye! No vuelvas nunca más por aquí. No entres en mi habitación. Tengo una cita con Chris. ¿Una cita con Chris? Lo llamaré Voy a primero. llamar a Chris. ¿Hola? Hola, Chris. ¿Quieres venir? Sí, estaré allí a las 6. Está bien, te estaré esperando. Mi cuarto va a estar mejor. Sabré tu secreto. La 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 la. ¿Qué es eso? ¿Sombra de ojos azul? Cambiemos esto. ¡Sawi! ¡Oh, el amor de mi vida! Él es tan lindo. ¿Qué es ese ruido? ¿Me estoy quedando sin tiempo? Aún tengo tiempo de terminarlo. ¿Qué está haciendo? ¿Qué es esto? ¿Qué? ¡Esto es la guerra! Mira quién no puede entrar en mi habitación. ¿Se le permite hacer eso? Yo lo arreglaré. Averigüemos qué está haciendo ella allí. Ella quiere una habitación mejor, pero no la dejaré. Oh, ella es buena. Vaya, tantas cosas. ¿Dónde las consiguió? ¡Sal de mi habitación! ¡No hay agua de mar para ti! ¡Te atraparé! ¿No hay luces para ti? Un poco de paz. ¿Qué está sucediendo? ¡No puedo ver! ¡Luna! Ella nunca vendrá a mi habitación. Vamos a decorarla. Vamos a rockear esto. Eso es fresco. Necesito un poco de sabor. Perfecto. Esto es todo para ti. No puedo creerlo. ¡Está listo! Arreglemos esto. Deberías hacer eso. Espero no hayas perdido mucho tiempo. Faltan 2 horas para mi cita. ¡Mi cuarto es un desastre! Es hora de tirar la basura. Última pieza. Te vas a arrepentir de esto. Ya verás. Ya verás. No, necesito un baño. Tengo que deshacerme de eso. Crema muy agradable. ¿Cuál es el nombre?
está funcionando. ¿Dónde está? ¡Oh! ¡Necesito arreglar esto! ¿Qué podría ayudarme? Es demasiado peligroso. Tal vez esto. ¡Alguien ayúdeme! ¡Deja de ser tan ruidosa! ¡Oh, mi boceto está listo! ¡Oh, es tan hermoso! Perfecto. Quedan 10 minutos. Azul para combinar con mi personalidad. ¿Y perlas? ¡Ajá! Labios rojos, por supuesto. A Chris le encantará. Y el toque final. ¡Él está aquí! Solo un minuto. Listo. Ya viene. ¿Qué les lleva tanto tiempo? Hola, Chris. Hola, Sawi. ¿Dónde está Luna? ¿Quién? Vaya, ella está enferma. Disculpa. Hola, Chris, vamos. ¡Wow! Ven, adelante. ¿Dónde fue Sawi? No. Ven a mi habitación. No, a la mía. A la mía. La mía. Chicas, cálmense. Pasémosla bien juntos. Bien. Wow, muy cómodo. ¿Estaremos más cómodos en mi habitación? No, mi habitación. Chicas, no peleen. Traje comida. ¿Qué? Delicioso. ¿Sushi? ¿Cómo te atreves? ¿Cómo pudiste? Esperen, ¿qué? Y no vuelvas a pisar esta casa. ¿Mejores hermanas? Sí.